veivakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. vou. Veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. E donumaki tale tu mai e dua tale na noda aua ni rogo sere vou ena bogi edaidai. Veikidavaki tiko vei kemuni na sema tiko mai qori ena 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM. Ena bogi edaidai, ena veivanua duidui ni sema tiko mai kina, vaka kina vei kemuni na sema tu mai mai vanua tani, vakabula raraba tiko yani vei kemuni ena gauna vinaka qo. Vaka kina, veikidavaki tale tiko yani vei kemuni na itokani ni dau vata tale toka ga mai ena vuku ni noda program qo ena kena live taki tale tiko yani ena Facebook page ni Viti FM. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena bogi edaidai, nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wase ni gauna vinaka qo. Donumaki tale tu mai e dua tale na bogi. Dua tale na sere vou eda sa na baci mai rogoca. Nuitaki ni eda na maroroya, eda na taleitaki tale tu ga na veisere vou eso. Era biuta tu mai ira na veimatasere eso me da mai rogoca na lewe i Viti ena vuku ni veitalanoa eso era dau biu. Ia, bogi nikua eda na rai tale mada e dua tale na nodratou sere na matasere qo, na Voqa kei Nabukalou. Qo e dua tale na sere ka ratou a biuta tale tiko ga mai ena vica na siga sa oti me mai tavoci. Ia, nikua sa kena madigi me sa na tavoci mada yani na nodratou sere qo, na matasere qo, na Voqa kei Nabukalou. Nuitaki ni da na marautaka na vuku ni sere vou eratou sa vakarautaka mai na matasere qo, na Voqa kei Nabukalou. Sere qo me nomuni. Vakabula tiko yani qori ki vei Melissa Tunidau, bula vinaka tau, vaka kina vei Mikaele Wili, bula vinaka taciqu. Sire Roko Tui ni Toga, ni bula vinaka. na sere vou. Veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia, ya na noda sere vou ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Donumaki tale tu mai kina na noda yawa oqo ni rogo sere vou ena bogi nidai, vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Bounty Premium Rum. Ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda mai voqa vakaukauataki tale kina na nodratou sere vou qo, na matasere qo na Voqa kei Nabukalou. Na yaca ni sere ya na Vale 12. Ena bogi nidai, nuitaki ni totoka sara tu na vuku ni sere ya. Eda mai rogoca rawa tiko ena bogi vinaka edaidai. Qai namaka tale tiko ga mai na vuku ni vakatataro ena vakarautaki tale tiko ni vei keda me baleta tiko ga na vuku ni hamper e vakarautaki tiko ena bogi nidai. Me baleta tiko ga o koya na mai qaqa ena vuku ni taro eso, e kevaka e sauma donu. Ia, nomu na qaqa ena vuku ni nomu na winitaka na hamper. Ia, sa da na veinanumi tale tiko yani vei ira na ilawalawa, Sensi Toroca, cola vinaka naita, vakakina vei Naomi Lasese, bula vinaka, me qai nanumi yani vei Waisele Ulutegu, o Joseph Sofitel, Dena Rau, Malolo ga qori mai Nadi, dou sema tu mai kina ena bogi nikua, dou sa nanumi tu yani vakabibi ena bogi vinaka qo. Kena qo, me nomuni. Ia, sema tiko na noda veinanumi ena bogi nidai, Melissa Tunidau, ni bula vinaka, me nanumi yani vei iratou na lewe ni timi ni Combined Sisters, o Ruci, Laisa, Bui, Repeka, Senaca, Maria, Milia Kere, Miliana, Adi Koini, Naomi kei Maria ena bogi nidai. Roela Waqairapo, ni bula vinaka, dou bula vinaka mai Wailali Settlement mai Namosi, dou bula vinaka. Melissa Tunidau, isa. Vinaka vakalevu na sema tu mai. Tinai Mek, bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Ema Waqavakatoga, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou mai Viro, mai Levuka, Ovalau, vuvale ga na Cibabulai, dou bula vinaka. Vakakina vei Peta Malia Foei, dou bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Tinai G Ravicakau, ni bula vinaka. Nanumi tiko yani kina qori vei ira na Sunday School ni Bale Drokadroka e Waito, Sokasa mai Tailevu, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Amena Volavola, ni bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Lautiki Vikatoria, sa loloma bibi tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Eremasi Raise, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Pati Naqolo, isa, bula vinaka mataqali mai Natutu mai Ba, ena bogi nidai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Sema Rayawa, bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina qori Rokara Road. Me nanumi yani kina qori vei Imo, Eta, o Divasiti Bulou, vakabibi, isa, vakabibi ga yani vei kemuni Sema ena bogi nidai. Melissa Tunidau, ia sa gole tiko yani qo na vosa. Bun Numidei, dou bula vinaka, me nanumi ira na gone ni Tonia mai Tailevu, qo ga o Bun Numidei mai Namadi Heights. Tamai Sireli Davuiqalita, ni bula vinaka, dou bula vinaka. Vakakina vei Beck Wise, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei tamani o Mister Wise kei J Wise. Drau sa nanumi tu yani ena bogi nidai. Moji Lawalevu, ni bula vinaka, me nanumi vei ira kece na draiva ena Transport Love Island Season 8. Drau sa nanumi tu yani ena bogi nikua. Joana Dikoca, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena wase ni gauna vinaka qo. Lena Railau, ni bula vinaka, me nanumi ira lewe ni koro e Lau Settlement na Lawa Ra. Vakabibi ga vei Akeneta Rayawa, talibi tiko ena gauna vinaka qo. Tinai Pete, isa, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Muavesi Ovolele, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai mai Karoko. Vakakina vei Tawake Cama, bula vinaka, bula vinaka, Ratu Tawake. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni veiqaravi mai ena Vualiku. Vilivo Nakosi, cola, cola. Vakakina vei Kaminieli Nivoi, ni bula vinaka. Nadakeke Estate, Dreketi mai Macuata, dou sa nanumi tale tu yani ena bogi nidai. Rasala Seru, dou bula vinaka mai Navolau, Nabadua. Vakakina vakabula tale tu yani qori vei Seni Mere Vakarewa. Me qai nanumi ga yani kina qori vei Qei Ana, o tamaqu Eroni, Seri, Junia kei Asiveli e Mokani, ka vakabibi ga vua na nomuni daulomani ena Tewa Bay na vanua ni cakacaka. Oi, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Bulou Lusiana, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi nidai. Vakakina vakabula tale tu yani vei Tinai Mek. Me nanumi yani eratou na soqona tiko ga qori i tuba, o Viliame Moce i tuba kei Niko Rasau. Veinanumi tiko ga yani qo o Litiana Navukaro, na iSogoivau, Dravo, Bau, Tailevu. Ena bogi vinaka nikua sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Tinai Mek mataqali. Ena bogi nidai. Sireli Lesu mai Amerika, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori na lewe ni koro i Salia mai Nayau. Dou sa bula vinaka. Au vaka kina vei Save and Sisi, ni sa bula vinaka, bula vinaka. Dinani Lutu na Vula, ni bula vinaka. Sema tiko mai qori mai Toga, Nuku'alofa, ena bogi edaidai. Vaka kina vei Tio Tagimuri. O, malo, malo, bula, na Tio. Vaka kina Sova Jennifer, ni bula vinaka, bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, isa, mai Savusavu. Sema tiko mai kina ena bogi edaidai, e. Vaka kina Lagilagi Tiviani, ni bula vinaka tau. Yawa. Ema Uga, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na sega gona tiko ga qori ena Rogorogo i Lagi House, e Votua, Lekutu mai Bua. Ei, bula vinaka Sikeli Roko, ni bula vinaka. Mai Wainame ga qori. Vaka kina vei Liku Kotobalavu, ni bula vinaka, nanumi ga yani, me qai nanumi yani kina Silai Toga Wana. Nona cabeta bula tale mai, dua tale na yabaki ni bula vou ena siga vinaka nikua, e. Vaka kina vakabula tale tu ga yani qori ki vei Harold James Lor, ni bula vinaka. Tuisavau Aseri, ni bula vinaka. Bula vinaka e noqu, sema tiko ga mai ANZ, ANZ Pack Ops Kalabu, vakacagau tiko ga qori na yadra bogi na bogi nikua, e. Marika Tuinaceva, ni bula vinaka. Isa, bula vinaka, bula vinaka, oi, mai Nami Farm, Nadi Vakarua. Kubulau mai Bua, vei iratou ga me nanumi yani kina vei iratou nomuni matavuvale. Vei nanumi ga mai vei Tuinaceva mai Waiyavu mai Taveuni. Ena bogi edaidai. Seta Dausiga, ni bula vinaka. Nanumi tiko ga yani vei iratou na sega gona tiko ga qori i Vuniwi, Nailawa mai Labasa, e. Sa dou nanumi tiko yani ena wase ni gauna vinaka qo. Vaka kina vei Aid Mere Sauvaki, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, isa. Vaka kina vei Maria Costa, dou bula vinaka. Bula vinaka tau, me nanumi yani kina Takayawa Maria kei Baby Frank. Dou sa nanumi tiko yani ena gauna vinaka qo. Vaka kina vei Vili Tati Qumi Vutia, ni bula vinaka. Isaia Vonawale, ni bula vinaka. Me nanumi tiko yani kina qori. Isa, mataqali yadra vinaka. Nanumi yani kindergarten e Matawailevu ena nodra macawa ni pre-school week ena bogi edaidai, e. Vaka kina vakabula tale tu ga yani qori ki vei Ana Miriama, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Kei Dovi, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei kemudou ga qori ena base, Wise, Karo, kei kemuni o Koroi. Qai nanumi tale ga kina o Seta, e Malolo kei Kate mai Savusavu, dou sa nanumi tu yani ena bogi nikua. Magi Ratu Maravu, isa, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni naita ena bogi edaidai. Ema Uga, ni bula vinaka, me nanumi yani vua na tavalemuni na Rosi kei na Kadrodro, Adi Kaveni, Madi Tokailagi ena bogi nikua. Vadomeke, dou bula vinaka mai Sukanaivalu Road mai Nabua. Vakabula tale tu yani vei Ana Miriama. Me qai nanumi yani vei iratou na sega gona tiko ga qori mai na White Bar mai Saliadrau mai Namosi ena bogi vinaka nikua. Sa na mai cava tale toka ga kina na noda program oqo ni Rogo Sere Vou ena bogi edaidai.